Bismilláhir Rohmánir Rohím. Añí Nur Muhammod Arkanir torfóttu Rohingya KTVr program Halote Hazarare fúnoinna bái boinain beggúnore assalamu alaikum wa rahmatulláhi wa barakatuhu. Aijja 13 tarík, 8 mas, 2018. Onorár muúntu házir óiyi ehónor hálot loiyaré. Toi yiántun báiyain diyan hóbor laimmé, ekkán yiántu fothó soón, fothór mazé dehóra Bormar militari jeneral ókkol, íinor uore daze Amerikaye ek bosórolla pabondi lagai dil, bosór furai giyói pabondi asté asté tuli féler hoóra, 500 militari jeneral fuain-sáin eçe daze Amerikar mazé zai farer, biza zari óiye, honna tonna foittó zaibo, muúmika zaiyaré daze aró hózonor kúli dibo, héen teén hoóra. Ar no buzé. Toi iín óilde hodún buzíbar cis. Duniyaiye Rohingya koumolla hodún gorib gurba koumolla nizor nizor hodún mafadat táke, íinoré kurbani nogoríbo mor báiyain. Ziín niki añára buzír, duniyaiye dase, tarár dase mafadoré kurbani diyaré Rohingya koumor hamoré gorí dibo, mosola hól gorí dibo. Héen hoi ziín báfa sinta goróra, duñra duñri dór, ítarar dorbaror mazé honódin nogoríbo. Íin dorbari dase, dorbaror mazé zai zai duñródde. Rohingya koumor ziín niki dase, e lidar tidar kuwala de iniriya, íinor honókkán dase atta fatta nái, thikána nái, gujjali nái. Óma héen hoilé, abar dase gujjali kiyá no táito, hóde fathi asé taráttun. Ó hoçé fathi? Hóde Amerikat, Iurópot, Ostréliyat, Tháilanot. Ó, Tháilanot de Ostréliyar mazé fathi táiyaré dase, héçe lidar kuwala Arkanor zobinor mosola hól goittó. Astagfirullah. Arkanor mosola ze zobinor mosola hól goittó soó, hé zobinor mazé táfore kúñça gaijjá, yián hoitó saidde. Ze zobinor mazé, ze zobinor mosola hól goittó soó, hé zobinor mazé kúñça gaijjá táa foribó, toi tuáñr mosola tuñí hól gorí faribá de. Yá héçe zobinor mazé kúñça gaijjé de híinoré dei no fare. Ibá dase añáráre dase kélat deri ehóndilla. Añára gura táiti uá, añárar héçe doriyar mazé hodún dhoóñr dhoóñr hossóf asé. Emmoinna emmoinna hossóf, íine dase zai aró óre kulor uore zai, dúmbalor thalor mazé gañt gorí héçe andhagín di, tarfore doriyar mazé lame goi. Inti hoddin baade sóo fuçaiyaré sóo ókkol lame goi. Toi añárar dase hoitó duwa dhoóñr gíne fondhit tíne, hóde dase, hóde ibá, hóde doriyattú táiyaré, hóde hossóf undiyaré sóo fuçaiyé de. Óma, eén uggúa ói fare néki? Doriyattú tái, 2-4 mail, 10 mail duróttu tái bóle dase kulor uore sóo fuçai fare. Toi saidde ahárittu sere miyale zetóma dhoóñr iyaré dec bidec sailam, no híba dase dumbalur mazé gañraiyaré andha fare de hínte hara hara loi, toi andhattún dase sóo fuça de, hossóf faniye hoói udda no fare. Tóile yá yó añáráre dase héndilla hodún Rohingya koumoré bekuf banadde hodún manúic asé. Ar no buzé, Amerika, Ostréliyat aiyaré bóle Arkanor zobinor bóle raáil loi zedde. Eñre yá kela no. Ar koumoré bekuf banaiyaré dase háibar dase wokto íba hótom ói giyói uá. Koum ehón salak sotur ói giyói. Netor duniyai. Netor zobanar mazé koumottú cúk foitté. Toi tuáñra duñra, tuáñra dhimand gora hamot aiccé né? No aiyó uá. Muúmikká no aibó. Hétolla mor baázi ókkol, onorá soó hóbor arekkó dá laimmé uá. Bangladecór wazire hárija Bangladece yar agottú dase bicí dhilmon cúñço gorí félaiyé. Hóde Bormaiya bedhíla ói boóriye, kissú no hoór, manúic iín honó 8-10 lak manúic iín honó no nizaibó né honó. Héen hoi aró taráttu uggúa sinta báfona foijjé lua. Yar ottór mazé Bormá dóur goittó giyé, fothó mazé soó uá. Mondhúr mazé ói giyé uá gota háliya. Ó rifúzir kemp bañdí aijjé de híin dehár. Ódode Bangladecór mazé aiccé de híinor hoçé zaiboi dhimand, hoçé zaiboi Rohingya hoóa, hoçé zaiboi dase 8-10 cán dhimand gora, beggúne fottu fana. Tuáñra dhimand hone fúnor, eçe gorib gurba koum hodúnor, fáça suça koum hodúnor. Ódode rifúzir kemp, ódode rifúzir kemp hodún bañdí aijjé Bormá nizai. Héçe zaiyaré ódode rifúzir kempor mazé zaiyaré golai diboi, zendilla niki 2012 mazé dase rifúzir kempor mazé golai aijjé decór bútore, héndilla golai eribó de ódode tarár plan program age lóti héndilla. Tarár demahor mazé ziyán asé, pelainor mazé ódode héen goríye zadde, éçe honíke duniyaiye kiccú noó gorér, goríyo nofarér. Onna hoóde, 1982-or kanun banai híyalotí tarár niyot háraf Rohingya koumor uore. Ódode 2012-or baade abar 2016-or mazé Mondu Busidong Rasidongor gín haçi siriyar ódode refugee camp banai rakíballa sailde ódode tarár moksód yían fura ódde. Te honótte fura noóibo de. Ze ottót Rohingya koume rasta ódorgan dóribo, ódorgan honnán abar? Ódorgan óilde ziyán Kurane dahái dise, dahái diyé, ziyán loiyaré fura duniyar kaferó soliyaré dase dec hásil goijjé óma. Fura duniyar kaferó abar Kuran hádisor hotá mane néki? Ó, taró mane. Taró mane. Ziyán loi kamiyabi rasta asé, yían taró dóre. Kintu kolma fori musolman noó deri. Ar no buzé. Taró ódode nizor nizor dec ókkol hásil goijjé dé, nizor zobinor right hásil goijjé dé fight goríyaré. Ar no buzé. Te Kuranot endilla hoiyé deri. Honó uggúa koumoré dóngco tobá goittó sailé, ar uggúa koume nizor dórmo tormo sóitto sán goittó sailé, toi Kuranor order nobiye hoói diyé, tuáñra jihad goró, nobiye goríyo deháiye. Rasta híba loi zodi zodde óite gile, tóile dasi kamiyabi, noóile ódode Bormat zaiyaré, ail kaád loi, Bangali kaád loi, ó refugee camp dekótto wa, inor mazé golai eribó de. Éçe ar honó rasta nái, kiccú gorí faittá noó. Duñra duñri ín félai dógoi, duñra duñrir wokto hótom ói giyói ar. Bout din duñilla, kiccú gorí nofaribó. Ar mozid hé rasta hín loiyaré zaibálla nakami rasta loi, báfa sinta nogorógoi, mor bazi ókkol, rasta uán dórógoi, ziyán néki Kuranot dahá dise dahái diyé. Toi mui yían hoitó somor, buzíbar ferfar, kuñri kura kerhar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.